Biotechnology Department no karo karo rangni case kerongo romjakha khoroksa. Science and Environment Biotechnology ni bwkhaktwi 1 crore 6 lakh tei 78,000 kaibrwi account o transfer khlaijakha. O mamla no twiwi cherwi naimani yagulo NCC thana ni police patimung bai kwrwngjakno romkha. Romjaknaini mung wngkha Horidon Chakraborty. Romjakmani yagulo bono police remand o toniwi kok swngjakha. Bono kok swngmani yagulo chasalni hor jora Bubagra Khor Agulini Ujan Abhoynagar amchaini Pit amchaio borok khoroksano romwi tubukha police. Sawi mankha bini account o 18 lakh 86,000 transfer khlaijakha. Kwdwkma jora romwi kok swngmani yagulo NCC thanani police bono romkha. Asalo police remand sanwi bono dorbar nogo tisajaknai hwnwi sakha NCC division ni SDPO Subroto Barman. Romjaknaini mung wngkha Sanjeev Deb, bini nok Ujan Abhoynagar. স্টেশনের প্রিন্সিপাল এপিকে রিমান্ডে আনি, এনে জিজ্ঞাসাবাদ করে জানতে পারি যে সে 2025-এর জানুয়ারি থেকে টিল মে 2026 পর্যন্ত বিভিন্ন সময়ে সে মোটামুটি 1 crore 6 lakh 78,000 rupees সে মিসঅ্যাপ্রোপ্রিয়েট করেছে, যেটা director biotechnology government account থেকে। তো এটা বিভিন্ন চারটা অ্যাকাউন্টে ক্রেডিটেড হয়েছে। তো চারটা অ্যাকাউন্টের আমরা তথ্য কালেক্ট করে গতকালকে একটা অ্যাকাউন্টের অ্যাকাউন্ট হোল্ডার, যার অ্যাকাউন্টে মোটামুটি 18 লক্ষ 86 হাজার টাকার মতো ক্রেডিট হয়েছিল, যেটা সে আত্মসাৎ করেছে, সেই অফেন্সে ওকে অ্যারেস্ট করি এবং আজকে কোর্টে পাঠাচ্ছি। যাকে অ্যারেস্ট করেছে তার নামটা কি? ওনার নাম হলো সঞ্জীব দেব, উজান অভয়নগর বাড়ি। এখন অবধি কয়জন মানে অ্যারেস্ট হয়েছে? এখন পর্যন্ত দুজন অ্যারেস্ট হয়েছে। আরেকজনের নামটা কি ছিল? আরেকজনের নাম ছিল সৈকত চক্রবর্তী। আচ্ছা, এখন অবধি সুরজিৎ চক্রবর্তী, স্যার। এখন অবধি আপনারা মানে কত টাকা উদ্ধার করতে পেরেছেন? না, এখনো পর্যন্ত কোনো টাকা আমরা রিকভারি করতে পারিনি। তো যে অ্যাকাউন্টগুলোতে ক্রেডিট হয়েছিল সবগুলোকে ফ্রিজ করা হয়েছে। এখনো ডকুমেন্টারি চলছে। এই কেসে আরো কতজনকে মানে ঢোকা? কেসে যারা যারা SDPO Subroto Barman sakha, Biotechnology Department ni fund ni 2025 bisini January talni simi 2026 bisini May tal jora jotowi 1 crore 6 lakh 78,000 rang kaibrwi account no transfer khlaijakha. Tabuk jora rangno karwi manya phano account rokno seize khlai rwjakha. Hapangni rang amo hai khe scam wngmano twi swnglaimung kasulaijak lukurokni. Tabuk Agartala o no national level ni rwngmari nadi India ni top edtech platform Physics Wallah. Kwtal jora ni educational center tabuk phaikha Agartala o no. Tabuk no puila Tripura ni rwng swrwngnai rok JEE tei NEET amjokmung ni bagwi phatar haste o thangya kwrwi Tripura haste o no national level ni batalaiwi mansinai. Physics Wallah Agartala Vidyapith o student rok doctor, engineer wngna muchungma imang nukthani o rwng kwrwng phwrwngnai rok bai chubamung, lam phunukjakmung, kok biti tei joto swngmung rokni phiyokmung mannai. Physics Wallah Agartala Vidyapith bahai khe kubuni slai juda, oro tongo strong institutional experience gwnang expert teacher tongo, salo damchar special doubt resolution rwjago, jesa jorao phano revision ni bagwi record video lecture rwna sep tongo, kwtal jorani technology gwnang educational infrastructure tei smart classroom, regular testing, result analysis tei competitive environment, national level exam ni jugalwi mungo well organized. Kwrwngsao no joto institutional tongkhor mano. Physics Wallah Agartala Vidyapith bai kwrwngdi Tripura ni student rok national level ni coaching center bai baksa kaham swrwngmung tei batalaimung jugalwi mannai. Admission chengwi se rwjakha, class dakti no chengnai, baksa batch pungwi se paikha, hakhe kwrwngdi Physics Wallah Agartala Vidyapith bai. Nikuma Physics Wallah Agartala Vidyapith, Nagarjala bus stand, Bordowali, Agartala, Tripura, pin code 799003, contact number 9311023818.